Les poèmes d'Annick Vigier qui vous sont proposés sont tirés du recueil Dans le bruissement des jours, livre de poésie, de mots et de couleurs, conçu et réalisé avec Elisabeth Langlade. C'est un tiède museau tendre qu'on retrouverait chaque fois, un repli dans la carte du tendre que la durée n'atteindrait pas. La petite route s'en va dans les bois tigrés de soleil, l'horizon ronronne tout bas, ton âme légère s'abeille. Tu remets tes pas dans tes pas, tu entends rire tes 30 ans, mais peu à peu ton corps s'enlise, les sources vives s'alentissent. Déjà, en toi, novembre est là. Au jour de grande lassitude, le flux et le reflux du souffle t'entraînent vers la mer. Tu te rêves rivière, tu dévales vers l'estuaire. Plus de corps à mettre debout, à porter au long des heures âpres, et l'âme désaccordée qui penche vers la nuit. Tu dévales vers l'estuaire, tu quittes tes rives, te dénoues, te débordes, t'élargis, t'évanouis, te fonds dans la mer. Brassé par les vents, la lune, le soleil, tu t'abandonnes au tout, miroir changeant du ciel. Puis, un matin de regards clairs et d'herbes vives, la terre te reprend dans le nid de sa lumière, le verger des voix aimées. Corps léger, âme ancrée, bonheur cru, insoucieux de ce savoir éphémère. La vie, la belle vie, avec ses hanches de rivière, les pampilles de ses rires, les feuillages légers des matins, les moissons des soirs, et le cœur à l'amble. La vie se pétrifie, la lumière titube quand du monde nous touche des éclats de démence, et nous errons entre des murs où rien ne fait plus signe. Elle a plombé le corps qu'il faut aller au fil du jour. Elle embrume le ciel, y lâche ses corneilles. Elle serre dans son poing jusqu'à la nausée. Elle ôte aux choses leur reflet, enlise dans un présent stérile la fatigue. Avance pas à pas, ravaude la toile des gestes familiers. Attends qu'un souffle clair t'avive et qu'elle reflue enfin la fatigue. Sur les champs endormis, sur les ombres douces, sur les toits qui roucoulent dans la main du soleil, un piano soudain déchaîne ses orages, une clarinette danse le désordre nomade et l'ivresse de vivre. Une voix de femme étire de l'exil la plainte millénaire. Dans les branches épurées des chênes, un silence bleu s'est posé. Les mûriers nus griffent le ciel de leurs serres. Les oliviers, à l'hiver étranger, crépitent
dans la lumière. Parfois passent encore dans vos yeux, votre parole, quelques souvenirs, coquelicots sur un pré fauché, quelques visages aimés, taches vacillantes au bout d'un quai, l'élan d'un désir, d'une joie, d'un regret, l'embellie d'un rire. Mais au fil du temps, las, vous vous éloignez, vous cédez au lent emmaillotement de l'ombre et des larmes. Le regard des choses familières s'éteint. L'horizon soudain se tait. Des cavales aveugles piétinent la raison, des rafales giclent dans le corps affolé. Viennent à mon secours les mots des amis, des sages, des poètes, les mots qui apaisent, desserrent le cœur, ébauchent dans le chaos des sentiers de clarté, tissent une trame aux jours à venir. Matin de brume ensoleillée, sur un arbre mort, des toiles d'araignée faceillent. Un frisson de vent, le cri rauque d'un oiseau, l'arbre appareille.